Há de estar escondida em algum recoveco. Le sinto o olor ronhoso. Em meio do mar, jamais se banha. Prefere freir-se em seu aceite. Por aí anda-se escorrendo o bulto. Hacía mucho tiempo que el barco se había partido en pedazos aquella noche de tormenta. Y mi pelo y mi barba ya habían crecido cuando el otro apareció montado sobre un tronco que la marea rabiosa arrojó a la costa. Del mar, le escurrí el agua de los pulmones y le salvé cuando parecía que todo había acabado. Y le mostré la guarida de los cangrejos. Le mostré la pesca. A recoger el agua de la lluvia.
Le enseñé a pedir por la lluvia. Por Dios y por el Rey. Aún le ayudé a levantar un cobertizo de paja, un pedacito de sombra contra el sol y la lluvia. Le hice saber que era preciso recorrer todo que el mar entregara para que noche y día ardiera la fogata. La primera guerra fue la guerra del agua. Sospeché que el otro robaba mí mientras yo dormía.
Me estás roubando? Onde está minha água? Pedro! A tua casa é um palácio, Pedro! A minha é um casebre! Que mal me cabe, Pedro! Me cago em Deus e em la madre que te pariu! Se não te gusta de mi isla, vete! Quem tu pensas que és, Pedro? Quer tomar a para si? Então vá! Mas eu juro por Deus! Juro por Deus que serás enterrado aqui, seu porco egoísta! Pedro, eu tenho uma proposta, Pedro. Eu proponho uma divisão de águas, Pedro. Que cada um tenha um reservatório. E cuide, limpe o que é seu. Vale, está bem. Pouco importa. La segunda foi a Guerra del Fuego. Nos tornábamos para cuidar de la hoguera por si algum navio passara a lo lejos. Uma noite, estando el otro de guardia, la hoguera se apagou. Le despertei com insultos e puntapiés. La tercera fue la guerra del cuchillo. Él no tenía con qué cortar y yo exigía un pago en camarones frescos cada vez que prestaba el filo. Bueno, veo que tienes mi parte de las gambas. Dame. ¡Basta, Pedro! ¡Para mí chega! ¿Quieres tu parte? ¡Então va a buscarla! Hijo de puta. Y por último, irrumpió la guerra de la comida. Hijo de puta.
Pedro! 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 Desgraçado! Filho de puta! Filho de puta! Filho de puta! Bastardo! Quando achas que poderíamos resolver isto, Pedro? Resolver quê? Não te basta todo o que lo has hecho? Hijo de puta! Pedro! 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 Hijo de puta! Não eres digno de um acordo! Pedro! Quanto tempo você acha que podemos durar desse jeito, Pedro? Quanto tempo, Pedro? Al fim, firmamos um armistício e um tratado de limites. Por Deus! Por el rei! Hijo de puta! Merda! Puta!